A continuación vamos a presentar algunos de los instrumentos que aquí elaboramos. Bienvenidos. Silbato de la muerte Jecachixtli o Mictlanxictli. Su sonido es caótico y recuerda también en parte al viento. Tenemos aquí otro muy semejante, pero con diferente diseño. El sonido es también muy parecido. Las crónicas de los frailes que dejaron algo de la historia nos hablan de que ese tipo de instrumentos a ellos les recordaba el sonido del viento del infierno. Pero los conceptos que tenían aquí nuestros antepasados eran bien diferentes. Este es una variante también, pero el sonido es mucho más fuerte y más caótico. Su nombre también se le llama Jecachixtli. Silbato de viento, silbato de la muerte o silbato del infierno le llamaban los frailes hace muchos años. Tenemos una flauta netamente originaria de aquí, es una réplica que no se ha visto en ningún museo, yo la hice en base a un dibujo que vi. Esta es una Nipipi Matlatzinca, una flauta matlatzinca, su sonido es este. Una Nipipi Matlatzinca o Tlapitzali en lengua náhuatl o flauta. Aquí tenemos una que le llaman flauta Tezcatlipoca. Dicen las crónicas que aquel que oía esta flautita, esa Tlapitzali en lengua náhuatl, tenía a llorar grandemente porque al escuchar el sonido recordaba que algún día tenía que morir. Su sonido es este. Llamada también flauta Tezcatlipoca. Aquí tenemos también otras dos con diseño semejante, pero el sonido es más medio. Vamos a escuchar esta. Y esta cuyo sonido es un poco más agudo. Esta es una réplica de una que se encuentra en el Museo Nacional de Antropología e Historia, a cómo se pudo hacer porque cuando yo fui de visita no estaba expuesta. Esta la saqué en base a fotografías y dibujos. El sonido no sé cómo sea en cuanto a lo que se exhibe en el museo, pero yo me imagino una forma de ser muy personal de que pudiera ser así.
Dicen las crónicas de Fray Juan de Zumárraga, perdón, repetimos de nuevo. Dicen las crónicas de Bernal Díaz de Castillo, de que los españoles cuando oían estos sonidos tendían a no salir en la noche, les daba miedo por estos sonidos, que recordaba los sonidos de los animales, pero para ellos era una música realmente infernal. Y con ese tipo de ocarinas, de silbatos, de flautas, ellos hacían lo que llamamos música. Y aquí tenemos otra variante, multiinstrumentos. Esto no es creación mía, es una inspiración de varios instrumentos amalgamados en un solo cuerpo. A este yo le llamo huracán. El sonido que nos da el sonido del viento, que es este, es muy caótico. El huracán. Y esta es una variante de una chirimía. De hecho, esta es una inspiración otomí. No tiene vibraciones, no tiene vibradores, perdón, ni tiene boquilla. El sonido lo daba uno con los labios, como si fuera a tocar uno un caracol. El sonido nos recuerda a las flautas sirias, las flautas hebreas, las flautas judías. Pero ellas tienen en la boquilla unas cañas, unos fragmentos de caña o de bambú o de palma, de palmera. Pero el sonido, lo repito, lo damos con los labios. Y esta tiene como antecedente unas flautas otomís. No tiakishi intihi en lengua otomí. Y aquí tenemos una variante de una flauta tezcatlipoca que tiene como nahual un guajolotito, un guaxolotl, náhuatl también. Flauta guaxolotl. Tenemos también aquí un silbato matlatzinca, llamado también en esta lengua, y lo decíamos anteriormente, nipipí, flauta. Nipipi, flauta, en lengua matlatzinca. ¿Sería todo? ¿Y ese de todo? Sí. No, no hemos hecho la del sol. Esta es una flauta llamada flauta de émbolo. Podemos ver que no tiene hoyos tonales. ¿Qué es lo que tiene adentro? Una esfera que son la que nos da los tonos. Dicen los cronistas que esta flauta servía para saludar al sol en base a las inclinaciones que se hacían
para que la esfera tuviera movimiento y por ende los sonidos. Vamos a escucharla y a sonarla. Una flauta de émbolo.